Siamai, diolch yn fawr am eich am y fideo hwn. Fan yma, ar mynd i archwilio sut i rhaglenni yn yr iaith rhaglenni Go. Mae'n iaith oedd yn ei chreuwyd yn y flwyddyn 2007. Mae'n iaith sydd yn ein cyd-pentorwyd, sef yn gyntaf mae angen i ysgrifennu yr cod taddiad i mewn yn y ffeil destun ac wedyn i creu yr ffeil cymwysiad neu yr ffeil hywythredadiad, ac mae'r amcan o'r iaith i fod yn fynegedaidd, yn effeithlon, yn y ddwyfodd, yn y cydpentyru, ac hefyd yn y weithredadaeth, ac hefyd i galluogi yr ysgrifennu o rhaglennau sydd yn effeithlon ac yn gadarn hefyd, ac yn dibynadwy. Felly, fel cyfrychlyd o'r blaen, mae'n iaith sydd yn ein cydpentorwyd, ac erbyn hyn mae'n angen i ni y cydpentorwr ar yr cyfrifiadur i cydpentoru yr iaith. Felly os ydyn ni'n mewnbynnu y gorchymyn Go, ydyn ni'n gallu darganfod os ydy'r feddalwedd Go wedi ei mewnsefydlu ar y cyfrifiadur hwn, ac ydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy mewnbynnu y gorchymyn Go fel hyn, ac mae'r ymateb o wrth y cyfundrefn nid canfiwyd sydd yn archwilio nid ydy'r feddalwedd sef yr cydpentorwr wedi ei mewnsefydlwyd ar y cyfrifiadur hwn, ac ydyn nhw'n gallu cadarnhau hynny trwy mewnbynnu y gorchymyn pseudo i wneud neu i rhedeg fel yr uwch defnyddiwr yr gorchymyn canlynol sef yr RTT cysylltnod ac wedyn yr gyrfan ac wedyn yr adwyaeth neu yr adweiniadaeth ac wedyn yr enw. Nid ellir lleoli'r pecyn Go, felly os ydyn nhw'n newid yr enw o'r meddalwedd oddi wrth Go i Go lang, felly mae'n dweud nid wedi ei sefydlwyd dim. Felly ydyn nhw'n gallu sefydlu y meddalwedd hon fel hyn nawr. Felly ar gyfer hyn, ydyn nhw'n gallu defnyddio y gorchymyn pseudo eto i rhedeg fel y uwch defnyddiwr, ac wedyn yr gorchymyn i mewnsefydlu, ydyn nhw'n gallu defnyddio RPT cysylltnod cerci, ac wedyn mewnsefydlu fel hyn, ac wedyn yr enw o'r pecyn, sef Go lang fel hyn, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. A dyna ni, mae'n wedi gorffen roedd yr holl gormdeithiad o'r llawrlwytho, ac wedyn datbacio, ac wedyn y mewnsefydliad yn cymryd o 85 munud. Nawr os dwi'n rhedeg y gorchymyn Go unwaith eto. A dyna ni, mae'n wedi darganfod yr gorchymyn Go, ac mae'n rhedeg yr meddalwedd, ac mae'n allbynnu y gwybodaeth ynglyn â'r meddalwedd ar y sgrin. Nawr, y gyntaf beth yw i creu ein gyntaf rhaglen yn yr iaith Go, ac ar gyfer hyn, ydyn ni'n gallu creu yr pegell arbennig ar gyfer hyn, gyda'r enw enghraifft fel Dysgo Go, fel hyn. Ac os ydyn ni'n morchwilio yno fe, fel hyn. Ac mae'n gwag, ac felly ar gyfer hyn, ydyn nhw'n gallu creu rhyw fath o ffel, enghraifft gyda'r enw yn dechrau gyda'r rhif ddim 1, ac wedyn hello byd. Ac wedyn mae'r oddodiad yn derfynu gyda'r .go fel hyn. Felly nawr, ydyn nhw'n gallu defnyddio yr golygydd destun VI neu ddim i olygu y ffeil hwn. Ac ydyn nhw'n gallu rhoi yr enw o'r pecyn, ac efo hyn enw'r
prif yn Saesnig, ac wedyn rydyn yn gallu mewnforio yr becyn FMT ar gyfer yr fformat neu yr ffurfiadaeth, ac wedyn ar gyfer y ffwythiant rydyn yn gallu defnyddio yr arwydd R, FUNC neu func, ac wedyn prif, ac wedyn cronfachau crwn, ac wedyn cronfachau ceriog, yn gyntaf yr cronfach agor celiog, ac wedyn rydyn yn gallu allbynnu gyda'r ffwythiant Hello Byd fel hyn. Ac wedyn mae'n angen i ni i cael y ffwythiant gyda'r cae cronfach ceriog fel hyn. Ac na rydyn yn gallu achub y ffeil. Ac wedyn rydyn yn gallu pentwri ffeil i creu yr hywythredwy neu hywythrediad trwy rhedeg y gorchymyn Go, ac wedyn Saesnig rhedeg, ac wedyn gwaclau, ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef dim un, hello byd, .go. Dyna ni, na'r mae'n gweithio, mae'n allbynnu yr brawddeg hello byd ar y sgrin. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dyma tro nesaf, cadw saf a hwyl.